Masalimo 119 verse 105: "Mawu anu ndiye nyali ya kumapazi anga, ndiye uwunikira panjira panga." Dziko lapansi lakhala likugwiritsa ntchito mababu a ESCOM, akhala akugwiritsa ntchito nyali za koloboyi, koma zikatha parafini zimathima. Komano mawu a Mulungu ndi moyo. Mawu a Mulungu ndi nyali imene tsiku ndi tsiku mmoyo wathu angathe kugwira nafe ntchito. Chotero pano pa akanema wa V and V komanso ulalo online, tifuna tikuyitanireni kuti musanayambe tsiku lanu mulandire mkate wa moyo amene ndi mawu a Mulungu. Chotero ine, Mbusa Joe Kumphasa, ndikuyitanirani kuti tizikhala limodzi kumvera ndi kuonera uthenga wa mawu a Mulungu, chifukwa ndi chipulumutso, chifukwa ndi nyali yowunikira ku mapazi athu. Amen. Tikulandireni, abwenzi okondedwa, kulikonse kumene muli nthawi ino, mmene tifunanso tigawane mawu a Mulungu kupyolera mu Genesis chapter 6 verse 1 kulekeza 10. Mutu wake: "Chisomo chisadabwere chigumula." Chisomo anthu ambiri timaona ngati china chilipo mu Chipangano Chatsopano, komano Genesis ndi bukhu limene ndi Chipangano Chakale. Ndiye tikupeza chisomo mu bukhu la Genesis limene ndi Chipangano Chakale, chigumula chisanabwere. Nthawi imeneyi dziko lidawonongeka, anthu anali oyipa mtima, anthu anali a corruption, anthu anali akatangale, dziko lonse linazazidwa ndi chiwawa. Chotero Mulungu wakumwamba mu mawu awa a Chihebri otchedwa kuti shachati, shachati akutanthauza corrupt, kusonyeza kuti anthu awonongeka, anthu avunda, anthu sangathekenso kukonzeka, chifukwa kuti Mulungu wakumwamba adaona lingaliro lawo kuti zimene akuganiza, ngakhale zaka 100 zakusogolo, anthu wasasintha, anthu wasangalape. Chotero Mulungu wakumwamba adaona kuti awawononge anthuwa. Komano ngakhale kuwonongako kuti kubwere, koma pali munthu mmodzi amene akuoneka kuti ngakhale anthu onse ali oyipa, komano iye wasankha kusakhala oyipa nawo. Komano nthawi imeneyi kunali kovuta kuti musankhe kapena muloze munthu wolungama pakati pa anthu a nthawi imeneyi. Komano Nowa akupeza chisomo malingana ndi mawu a Mchihebri otchedwa kuti cheni. Cheni akutanthauza kuti grace kapena kuti kukondedwa, favor. Chotero Nowa akukhala ndi chisomo pa anthu amene ndi ochimwa, mtundu umene Mulungu wakumwamba wafuna kuti auwononge. Komano olungama kapena kuti wabwino akupezeka pa anthu osakhala abwino, zimene zifuna zitanthauze kuti ngakhalenso lero mdziko limene tikukhalali zikuchitika zambiri zoyipa, zochimwa. Ngakhale dzikoli layipa ndi zochimwa zotero, muliso amuna ndi akazi ena olungama amene Mulungu wakumwamba angathe kuwachitira umboni kunena kuti awa ndi aine. Chotero Mulungu wakumwamba afuna titengere khalidwe labwino kwa anthu amenewa, kwa anyamata ndi atsikana amenewa, kwa makolo amenewa, kwa abambo ndi amayi amenewa. Chotero mmene tikukamba chigumula chisadachitike, anthu adachimwa kotheratu, nakhaladi ochimwa oyipisisa, zimene zifuna zionesere kuti ngakhalenso nthawi yathu ino palinso anthu amene ali oyipa, anthu ochimwa kufikira kumapeto kwa nthawi. Komano Mulungu wakumwamba, malingana ndi Mateyu chapter 24 verse 37, afuna aonetsere kuti dziko lapansi, ngakhale anthu atawukirana mtundu ndi mtundu, kaya zivomerezi, kaya njala, kaya chani, kusefukira kwa madzi ndi zambiri zimene zimachitika mmoyo uno, zifuna zionesere kuti anthu akumana ndi mavuto amenewa, komabe pakhala anthu ena olungama, pakhala anthu ena oyera mtima. Chifukwa cha chimenechi Mulungu wakumwamba ali ndi chikhulupiriro mwa anthu amenewo. Chotero anthu amenewa ndi chisanzo kwa anthu ena amene afuna komanso alole kuvomera kukhala mu chisanzo chabwino chimenechi. Chotero chigumula chimene chidachitika, chidachitika dziko lonse lapansi. Chotero chiweruzo chizachitikanso dziko lonse lapansi. Chotero chisomo chilipo. pakati pathu kuti chitithandizire chiweruzo chisanabwere. Chisomochi chitithandize kutipulumutsa. Amayi ndi abambo, mu nthawi iyi imene anthu adavutika kapena anthu adafa ndi chigumula cha madzi nthawi ya Nowa, ndi Nowa yekha ndi mkazi wake ndi ana ake aamuna atatu kuphatikiza akazi awo atatu a anawa, ngati anthu 8 onse pamodzi, ndi amene adapulumuka. Dziko lonse lapansi lidawonongedwa, koma anthu 8 okha ndi amene adapulumutsidwa. Zimene Mulungu wakumwamba sasamala kuti inu ndioneka bwanji. Mulungu wakumwamba sasamala kuti ndinu a udindo wa mtundu wanji. Mulungu wakumwamba sasamala kuti muli ndi ana angati. Mulungu wakumwamba sasamala kuti ndinu okwatiwa kapena osakwatiwa. Mulungu wakumwamba amaona chiyero chimene chikupezeka mkati mwa mtima wanu. Ngati sitifuna kusintha kukhalabe mu uchimo, Mulungu wakumwamba adzationonga mmene adawonongera anthu a nthawi ya chigumula cha Nowa. Chotero mawu awa akubwera kutichenjeza, kutikumbutsa tisanawonongedwe, tibwerere kwa Yehova Mulungu amene tilape machimo athu kuti zithandizire moyo wathu wa tsiku ndi tsiku wauzimu kukhala olongosoka. Nowa adayenda ndi Yehova. Ndizothekanso inuyo ndi ine lero kuyenda ndi Yehova ameneyi. Nowa adakhala omvera nthawi zonse za moyo wake. Ndizothekanso inu amayi ndi abambo, anyamata ndi atsikana lero kukhala omvera kwa Mulungu ameneyi monga mmene Nowa adachitira. Chotero moyo wathu lero wa tsiku ndi tsiku ukukumana ndi chivundi, ukukumana ndi machimo osiyanasiyana, kukumana ndi katangale osiyanasiyana, chifukwa chimenecho ndiye chikhalidwe chathu. Koma pamene pakuchitika katangalepo, ife ngati tili ana a Yehova tinena kuti izi ayi. Pamene pakuchitika uchimopo, ngati ife tili ana a Yehova tinena kuti ife izi ayi. Chotero Mulungu wakumwamba atithandize monga mmene adamthandizira Nowa kukhalabe kuyenda naye ndi Yehova ameneyi, kuyenda mu chiyero chake. Ifenso ndizotheka kuyenda ndi Yehova ameneyi. Mulungu wakumwamba atithandize mu phunziro ili. Tiyeni tiwerame kuti tipemphere. Atate, mu dzina la Yesu Khristu tikuthokoza mwalankhula nafe mu chilankhulo chimene tatha kumva. Nthawi ya Nowa adakhala pa gulu la anthu ochimwa, dziko limene lidali lochimwa, koma Nowa adasankha kuyendabe ndi inu Mulungu wakumwamba. Nowa adasankha kukhalabe mu chiyero ndi inu Mulungu wakumwamba, chotero adapulumuka. Ifenso mutipulumuse mu nthawi yathu imene tikukhalayi, ndiye pemphero lathu mwa Yesu Khristu, amen.